przeszkoda co otrzymanie nagrody dzisiaj zwiedzając wystawę. Dorośli akurat nie mieli czym dojechać, wobec tego nagrody zostaną wysłane, a dzisiaj poprosimy i wręczymy nagrody laureatom ze szkół ponadgimnazjalnych. Marta Godziewa, Karolina Gierońska, nie, sekundę, miejsce Anna Pugacz. Jest ze swoją szkół ponadgimnazjalnych w Świdwinie. Przed uczniami byli ze swoją szkół rolniczych w Tarapecie w Świdwinie. Łukasz Gaz. Zapraszam do wysłuchania recytalu naszego gościa, pana Jerzego Karniewicza. No zaśpiewamy piosenkę zupełnie niewileńską. Ja z niej zrobiłem wileńską, zmieniając jedno słowo, bo tam jest dzielnica, no to oczywiście Litwini by nazywali to miasto Paryżas. W Paryżu jest Montmartre, prawda, a w Wilnie jest Belmont. Też po francusku brzmi, mogłoby być Zarzecze, bo to była bardziej taka dzielnica artystyczna. Ale jest Belmont i tutaj mi pasuje. Muzykę napisał nie Litwini, nie Polak, Francuz Legera. Śpiewał tę piosenkę Ormianin Aznavour. Piękna piosenka, piękne słowa napisał Wojtek Mynarski, 2 lata młodszy ode mnie. Tak, piękne słowa i dlatego uważam, że śpiewać ją można dopiero jak się coś przeżyje. Ja specjalnie tak się przebrałem, bo jak już człowiek nie ma się czym chwalić, to chociaż będzie udawał. Ale tak się przed wojną chodziło w Wilnie często. Ja byłem przed wojną bardzo malutki, tak nie chodziłem, w ogóle nie chodziłem jeszcze. Piosenka to jest La Bohème. Poproszę. A gra mój wnuczek. Chodziło się spać, całe noce do dnia, malowałem
fantasjami, szkicują swoją pieśń. Łagodny bioder luk pomiędzy sztaluga, a gdy wstawał już świt, starczał nam gady luk. Potem w moich ramionach szeptałaś, kocham cię, a gdy nadchodził sen, za oknem wstawał dzień. Zapraszam na spacer po Wilnie. Fajne miasto. Ja wiem, że nie jestem obiektywny, ale jak woziłem wycieczki z Poznania, to nawet tacy zatwardziałe takie pyry poznańskie też mówiły, że pięknie. No i piękne żarcie, tłuste, nie trochę? Tak dużo wspaniałych miast znam, że Londyn i Paryż ma sławę. I droga niezmiennie jest nam zrodzona od nowa Warszawa. Ale na świecie jest miasto, gdzie Wilja toczy swój bieg, gdzie czar zaułków skrywając ich bieg, z parków zielenią się zrasta. Stare wileńskie ulice, nowy nie zmienił was świat. Stare wileńskie ulice chronią młodości myślach. Tyle na ziemi jest pięknych miast, ile na niebie gwiazd. Lecz najbardziej wami zachwyca stare wileńskie ulice. Tu Belmont na spacer już cwie, trzy krzyże na górze jaśnieje, tu roza coś w wiecznym śnie, nad sercem marszałka boleje, mgła od stu zamku się ściem. To jest jedyniec zbyt drzew, harder na bliski zbuduje się śpiew. Starej policznej kapeli śpiewam wszyscy Sophie Maturi. Stare wileńskie ulice, nowy nie zmienił was świat. Stare wileńskie ulice,
widzę, bronią młodości myśla. Tyle na ziemi jest pięknych gwiazd, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej bawi zachwyca stare wileńskie ulice. Dziś mało już tamtych jest nas, dzielnice nowe są u nas, migają oknami wzdłuż tras. Ładwinaj, Szyszkinie, Żyrmuna, wdziela się w nich samochody, w miasto wyrwane ze snu. Więc gdy mi smutno powrócić chcę znów, tam gdzie są te przyrody. Wileńskie ulice, nowy nie zmieni was świat. Stare wileńskie ulice, bronią godności myśla. Ile na ziemi jest pięknych gwiazd, ile na niebie gwiazd. Lecz się najbardziej wami zachwyca stare wileńskie ulice. Najbardziej wami zachwyca stare wileńskie ulice. Nie wiem, czy pamiętacie państwo, aha, jeszcze chciałem powiedzieć, opowiadałem dyrektorowi taki dowcip, poszedł, powiem. Wileński on jest podobno, może być? Bo to tak, było tak. Starsze małżeństwo, no i tak rządka już położywszy się, a małżonek tak chodzi, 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 chodzi. No co tak chodzisz? Co tak chodzisz? Seksu mi się chce. No to chodź. No to chodza. Nie wiem, czy panie nie pamiętają, bo za młody oczywiście, ale to parę lat temu było, takie banery wisiały w Polsce. Było napisane, bo zupa była zasłona i taka twarz damska z podbitym okiem. Pamiętacie, panowie? Coś takiego było, nie? To, bo sinie oczy, ale sinie to po wileńsku to nie znaczy sinne, tylko niebieskie, nie? To taka tam, aha, i w ogóle wileński język ma to do siebie, co ja tutaj zresztą tłumaczę, jak to sami swoi, ale że na przykład tango, nie ma tango w rodzaju nijakim. Rodzaj żeński, ta tanga, tanga Kulikowa też będę śpiewał, na przykład, a album, to album jest, album wileńskie, a nie ten. No to, ale to takie trudne, to nie będzie dzisiaj to na inne spotkanie, wykład zrobię na temat języka zaciąganego. A teraz właśnie będzie piosenka, którą napisał Zbyszek Lewiecki, nasz skrzypek, bardzo uciążliwy jest ten artysta. Coś tam się nie podobało, kiedyś jechaliśmy gdzieś. Aha, kierowca coś tam nie pozwolił palić, to a to ja nie jadę. To ja nie jadę i nie pojechał, no. Sinie twoje oczy. Można tańczyć. Po wileńsku tak. Ja już za wszystkim musisz zdumiać twoje uczucia. Nie mogę skryć, dla mnie ty jedna w serca zadać. Bez ciebie nuba, nie mogę żyć. Dla mnie ty jedna w serca zadać. Bez ciebie nie mogę żyć. Sinie twoje oczy do mnie śmieją się. Sinie twoje ja całować chcę twoje oczy sinie, no a moje nie. Musi w zła godzina, my spotkali się. Do kina chodzisz, z nimi ty, dla nich to zawsze radość, wesele.
dla nich smutek, smutek jest. Dla nich to zawsze radość, wesele. A dla mnie smutek i łzy, sinie twoje oczy do mnie śmieją się. Sinie twoje oczy, ja całować chcę. Twoje oczy sinie, no a moje nie. Musi zła godzina, my spotkali się. Teraz będę przeżywał. Znowu do dziewczyn mówię, bo dziewczyny za młode, żeby pamiętać czasy, kiedy tak sami swoi są, to ja powiem może tak niepolitycznie, ale powiem, nie, no dziewczyny, nie róbcie mi tego. Ale tu coś stało na tym przed chwilą. No dobrze. Co chciałem powiedzieć? No właśnie, zamieszałem i się pogubiłem. No, bo taką piosenkę też śpiewamy z kapelą, ale na płycie jej nie ma. I tam jest taki, ta balada dziadowska to się nazywa, nie podsłuchuję. Taka jest, taki refren, między innymi, bo tam refrenów jest chyba 17. Chciało się Litwiną wina pokusztować, musieli Stalina pocałować. Tak to jest w tym gminie, że tak było. Znaczy ja byłem malutki, no też kiedyś byłem malutki, że podobno jak się wstawało, to należało popatrzeć na flagę, która wisi na zamku, bo taki język obowiązywał wtedy. Jak litewski, no to po litewsku, jak rosyjska, no niemiecka też. No w ogóle to miasta kresowe mają to do siebie też, że właściwie pierwsze pytanie, jakie się zadaje ktoś nietutejszy, jak to się mówi, to pierwsze pytanie, obojętnie w jakim języku, ale po jakiemu mówimy, nie? Wilnie to tak każdy po innemu mówi. No i tak jak oni te Wilno dostali w prezencie, czytaliście Państwo na pewno Sergiusza Piaseckiego te opowieści, piękne powieści o Wilnie, który zajmował się tam przemytem, tam bardzo ciekawa postać, Melchior Wankowicz wyciągnął go z więzienia na Świętym Krzyżu, już nie żyje oczywiście, z nową imigracji. Ale jak do Wilna weszli Sowieci, to oczywiście wszystko wybrali ze sklepów, puste te sklepy były, no i oczywiście kolejki, jak to u nas pamiętamy też nie tak dawno, w tych sklepach nic nie było, no i Polacy też stali w takiej kolejce i się widzieli. No, Peter Zbruski napisał muzykę, a Wilniuki napisał słowa. Dla wyjaśnienia powiem, że Lit to jest ta waluta litewska. Samogon, no tu jest i nie panowie, jak nie wiedzą panie, to powiedzą. To taka, no samogończyk po prostu. A pachmielka to taka, co się pije na drugi dzień po samogończyku. No to tango, tanga, tanga kulikowa. Zapraszam do tańca. Nie zapuszczajmy już więcej lasów, nie pilnuj ty swój ogonek, a jak nie, to kluchaj go. Siup, zatańczę tanga na dwa, modna tanga kulikowa. Siup,
Jaśka stoi pod majstasem, Jaśka pod pionącym trasem, a Weruśka nic nie zmienia. Siup, wybili się długi dwa, a kujka jeszcze trwa. Bo majstas to jest zbyt mięsny majstas, a pionącym tras to jest mleczarne, pionotowne. Bo waluty to już mówiłem. I samogonu prawa flasza, a na pachmielka na natury. Wiczka z maniokiem się kupili, potem lampeczka w nączyli, a Ryśka z Jaćką raz na kili i tańcowali jak do dziur. Siup, zatańczy dania na dwa, można tam na kuliko. Wypili już jak długi rok, a kulika jeszcze brak. Mieczka stoi pod majstasem, Jaćka pod pionącym trasem, a Weruśka nigdy nie gra. Siup! Wypili już jak długi rok, a kulika jeszcze brak. Bardzo tam, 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 tam. To Petr Borski tak nie zapili, że powinien wciągnąć teraz. No, co ja tutaj będę Państwu, bo sami swoi na pewno, ale język litewski jest wyjątkowo nie melodyjny, nie muzyczny taki, no. Bo polski też nie jest za bardzo, ale no, bo na przykład 6666 powiedzieć Anglikowi czy Francuzowi, no jest dość trudno. Ale powiedzieć ten sam liczebnik po litewsku, 6666, i jak większość miast na Kresach, Państwo wiecie, Panowie wiecie, Panią mówię, będą młode, wielokulturowe. Także te języki obowiązywały przeróżne. I taka piosenka jest kolejna, którą mówią, że to jest piosenka ukraińsko, litewsko, żydowsko, niemiecko, polsko. A w Poznaniu było kiedyś takie radio obywatelskie, chyba już nie mam, nie mam od paru lat w Poznaniu, obywatelskie. I założycielem tego radia był pastor Gamble z Irlandii i mówił, że u nich też to się śpiewa. Zaśpiewajcie zatem razem ze mną, proszę. Skąd wiatr wieje słony i gorzki, skąd ptaki niosą śpiewy swój krzyk, skąd przyszedł chłopak do naszej wioski, prócz balalajki nie miało nic. Tumbala, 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 lajka, tumbala, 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 lajka, tumbala, lajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Może tu pamiętajcie o tym przedniojęzykowe L, tak? Juli, ly, ly, ly. Nikt chłopca nie zna, bo nic nie mówi, a gdy nań spojrzysz, odwraca wzrok. Nim wieczór ginie, znowu popłynie śpiew balalajki z typowy brok. Tumbala, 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 lajka, tumbala, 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 lajka, tumbala, lajka, gra balalajka, gra balalajka przez całą noc. Dobrze, to nie przesadzajcie, bo to jest 17 zlotek, tak byśmy wytrzymali do końca. A dziewczyny, jak to dziewczyny, zaraz gotowe serce mu dać. On pocałuje, kwiat podaruje, ale serc wiernych nie chce on znać. Tumbala, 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 lajka, tumbala. Jeszcze proszę. Nie żartowałem, nie żartowałem.
lecą przelotne chmury i dokąd wiatry gonią do dróg. Dokąd odchodzi chłopak samotny, przecież w tej wiosce pozostać Bóg. Tumba, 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 lajka, tumba. A pozwólcie, że taki zaśpiewam po rosyjsku teraz. Mówią moje koledzy, przyjaciele z Wilna moi mówią, że mój rosyjski jest taki. No ale oni tak mówią, ja uważam, że jest piękny. Taki stary romans zaśpiewamy. Podobno zakochani strzelali, mężczyźni strzelali sobie tu albo tu, nie, no nie wiem, po prostu. Serce łasku, dzień i noc, różyca głowa, dzień i noc, spałnowa pluska stoi, mnie zwróciać twoje słowa. O tylko raz, bywaj w żyźni wstrzecza, tylko raz. Судьбу рвется нить, только раз холодной серый вечер. Мне так хочется любить. Ты знаешь, за это уже надо синевой. A kudany cwiety, no gdzieże ty, żelanna jaka gdata, gdzie do mnie, bo pierwsze ja myśli. Tylko raz, bywaj w żyzni wstrzecza, tylko raz, sójbą rwiąca nić. Tylko raz córką wiosna iść. Tylko raz chłopno i cieli wieczę. Mnie jak chodzica lubi. To jest taka ciekawostka z tą piosenką, którą teraz śpiewam, że jak 25 lat temu powstała Kapela Wileńska. W tym roku mieliśmy w sierpniu, nie, teraz w czerwcu, 17-16, mieć koncert w Wilnie, ale chyba bali się, że to będzie polityczne wydarzenie, bo miał być koncert na Placu Ratuszowym. Polski koncert, polskie zespoły. Staszek Bielanek z Warszawy miał przyjechać. No i tak jakoś tam Komolowski obiecywał pieniądze te wspólnoty, ale jakości nie dostali. Chyba jesienią zrobimy. A teraz, jakbyście Państwo byli w Wilnie, to 9 czerwca z okazji 25-lecia kapeli będzie koncert również, ale no dziwny koncert, obopolski w Wilnie, ale koncert połączony właśnie z fragmentami kapeli warszawskiej i z Zanzibaru. Dwóch takich bardzo opalonych panów też tam będzie. No tak, moi koledzy. Proszę Państwa, teraz. A ta piosenka właśnie ma o tyle ciekawą historię, że ja też, no, mówią się u nas repatrianci w 1945 roku. Wiecie, jak było? Panowie, wiecie, pani za młody.
jak było, wracaliśmy tutaj do macierzy, nie bardzo chętnie, no ale tak wyszło. I ta piosenka, bo w owych czasach mojej młodości bardzo dużo się śpiewało, nie było tych mediów tyle, nie było radio jakieś takie malutkie, hitlerowskie, jeszcze z klapą, tata słuchał Wolnej Europy, to znaczy słuchał Szumów przede wszystkim, ale to był jedyny medium akustyczne, ale za to się dużo śpiewało przy stole. I ta piosenka między innymi razem z tymi tak zwanymi repatriantami, co niepoprawnie oczywiście ekspatriantami, wylądowała razem z moją rodziną, razem z podobnymi nam, z Wilna, właśnie na ziemiach zachodnich, dokładnie myśmy w 1945 roku przyjechali do Międzyrzecza. No, to tyle. Żartem i stąd zoną nad słuchą lodą.